Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Kia ora, ko A ahau. Kia ora, ko E ahau. Kia ora, ko I ahau. Kia ora, ko O ahau. Kia ora, ko U ahau. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. Ū, ko wai tā tātou manuhiri i te rangi nei? Ko wai? He ruru! He ruru! Āe rā, e whā ngā ruru, karu nunui. Karu nunui. Moe ai te ruru i te awatea, ka kimi kai i te pō. Moe i te awatea, kimi kai i te pō. He koi ngā taringa o Ruru. Nā konei i kitea ai he kai i te pō. He pepeke te tino kai a te ruru. He pepeke te kai a te ruru. Koia rā, kia mutu te kai, kua kanikani. Ooh, yay! Kua rite mai koutou? Āe! Tū mai tamariki mā! Kia waiata, kia kanikani katoa tātou. Me kanikani! Me waiata! Yay! Matike, maranga, puta i o moenga e hoa mā. Matike, maranga, me tīmata tātou ki te korikori tinana. Tuatahi, wirihia ō ringa. Tuarua, wirihia ō waewae. Tuatoru, whātoro i te tinana. Tahi, rua, toru, kei te rite! Pāpaka peke peke paku paku e Taika oma tino tere rawa e Are whana whiua to ihu roa e Haia! Kua tutuki i a koe! Matike, maranga, ko te ao kei te kapu o tō ringa Matike, maranga. Kia pai tō rā, e hoa mā! Matike, maranga! Umm, he aha tā Ruru i hoatu ai ki a koutou? Aua! Kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau, māna e whakaatu atu he aha tā Ruru i hoatu ai ki a koutou. Haere rā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Hahaha, tēnā koutou Ngāti Tākaro. Kia ora Papa Rākai! He rawe te kani tahi ki ngā ruru? Āe rā! Āe mārika, kei te kite noa i heri taonga mai koutou. He aha tēnā? Aua! Umm, he pai te āhua, he pai hoki te kakara. He kai tēnā mea. He kai, he kai. Ka taea te tapahi. Ka mahi henewiti. Ka tapahia hei mahi henewiti. Āe rā. Me pani ki tētahi mea pai ki a koe, pērā i te pīnati pata me te tiamu. Umm, he pai ki au. te pīnati pata. Ooh, he pai ki a au te tiamu. He parāoa tēnā. He parāoa? He parāoa reka. Ka pai Ngāti Tākaro, he parāoa tēnā. Āe mārika, kua tae ki te wā ki te tūtakitaki ki ētahi hoa. He kikorangi. Ko taku tae. He porowhita kikorangi. He maha ngā āhua o te parāoa. Ka hokona i te toa, ka mahia rānei i te kāinga. Ka mahia te parāoa ki te wai, ki te īhi me te puehu parāoa. Kia maoa mai, kua kainga. Me pani tō parāoa ki te aha, tamariki mā? Ka kite! Parāoa. He r tēnei pū. R! Me ako tātou ki te tuhi i te pū r. Āe! R. Tuhia he rārangi hāngai. E hoki ki runga, ka huri ānau ki waenganui. Me tuhi he rārangi tāhapa ki te matau. Ka pai! Tēnā anō, he rārangi hāngai, ka huri ānau ki waenganui, ka heke tāhapa ki te matau. R. Yay! Āe mārika. Kei te rongo au i a Kōkā e karanga ana ki a koutou. Haere rā! Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A e i o u Uhu ku munu puru tu munu fu. Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! He aha te akoranga i te rangi nei? Parāoa. He parāoa. Me tuhi e tātou te kupu. H. Kei te pīrangi tātou i tētahi p. Āe! U. Kei te pīrangi tātou i tētahi u. Kāo. A. Kei te pīrangi tātou i tētahi a. Āe! R. Kei te pīrangi tātou i tētahi r. Āe! A. Ka pēhea tētahi a? Āe! O. Kei te pīrangi tātou i tētahi o. Āe! A. Hmm, ka pēhea tētahi atu a? Āe! Koia rā. Koina katoa ngā pū e pīrangi nei tātou. Tamariki mā, kia kaha rā, manawa tītī, manawa popore. kōrero tahi tātou i te kupu, kātahi ka tuhi ai. Parāoa. He aha te pū tuatahi o te kupu parāoa? Parāoa. P. Tino pai! P. Āta whakahuatia te kupu parāoa. Pa, rā, o, a. Ka tika! Me kimi tātou i ngā pū mō aua oro. Pa, P, A. Ra, R, A, O, A. Parāoa. I tuhi koutou i te kupu parāoa? Pa, ra, o, a. Parāoa! Parāoa! Yay! Koia rā, ka wani kē Ngāti Tākaro. Koia ke a tātou mō te tuhi kupu, kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. He kai tino reka. Me tapahi ka mahi henewiti. Pania ki tāu i pai ai. Parāoa tino reka. Pa, rā, o, a. He parāoa! Kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie. E kuhu ki te moenga. Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā. Kia au tō moe e pai ai o moemoeā. E pai ai o moemoeā. Hōmarie! He mea tautoko nā te Māngai. Kaipāho.